Mi rumannan den Cristo, con a bay cu e les di ayera? Tremendo, no? Wel, ami ta disfrutando di cada les cu pasa. Mi ta cuminsa cu gradici y sigui gradici bo cu ta mira, cu ta scucha e lesnan di Daniel. Mi ta pidi Dios bendiciona bo na unda cu bo ta, cu e pas y trankilidad di Dios por reina cu bo. Nos ta bay drenta un les, otro les cu ta pertenece n'e dia di awe. Manera nos sa, cada dia tin su les. Un cordial saludo ta bay na bo, ruman. Ke pas y trankilidad por reina huntu ku bo na unda ku bo ta. Akinan nos ta den Solucion TV su kanal. Kaminda bo ta hañ'el riba Facebook ku YouTube. Nos ta bai kuminsá ku e lès, pero na promé mi kier a rekordá bosnan, ora nos ta bai studia e lès, pidi Dios Habri nos mente pa nos komprondé kiko e ta bai papia ku nos i kita tur e estorbonan di e dia fo'i nos mente i awor i hasi nos sabí i riku den su kosnan. E título di e lès ta E Imágen Parti Un. Wèl, tin hopi kuminda spiritual den e lès akí. Prepará bo. E ta kuminsá ku un pregunta manera semper. Saká for di e buki akí, Daniel. Ta fo'i dje nos ta lesa. E pregunta ta. Kiko Daniel ta bisa aki ku ta asina importante pa nos keda kòrda semper? E kontesta nos ta bin hañ'é den Daniel dos, 24 te ku 30. Daniel dos, 24 ta bisa, P'esei Daniel a bai serka Ariok. Kende rei a nombra pa destruí e sabionan di Babilonia. El a bai el a i a papia asina kuné, No destruí e sabionan di Babilonia. Hiba mi den presensia di rei i lo mi duna rei e interpretashon. E ora ei Ariok a hiba Daniel lié den presensia di rei i a bisa asin'akí, Mi a haña un hòmber entre e eksiliadonan di Juda ku por duna rei un interpretashon. Rei a kontestá i a bisa Daniel, kende su nòmber tabata Belsasar, Bo por bisa mi e soño ku mi a mira i su interpretashon? Daniel a kontestá dilanti di rei i a bisa, Pa loke ta e misterio di kual rei a puntra, ni sabio, ni astrólogo, ni magio, ni atvidador, nan ta e trobe, no por konta rei esei. Sinembargo tin un Dios den shelu ku ta revelá misterio, i el a hasi konosí na rei Nabukodonosor Kiko lo sosodé den e último dianan? Esaki ta bo soño i e vishon ku a pasa den bo mente miéntras ku bo tabata riba bo kama. Miéntras ku abo, o rei, tabata riba bo kama, bo pensamentu tabata bai riba loke ta bai sosodé den futuro, i esun ku ta revelá misterio A hasi konosí na bo kiko ta bai sosodé. Ma pa loke ta ami, e misterio aki no a wòrdu revelá na mi pa motibu ku mi tin mas sabiduria den mi ku den kualkier otro hende bibu, sino pa e propósito di hasi e interpretashon konosí na rei i pa bo komprondé e pensamentunan di bo kurason. I tambe e lès ta bisa mi pa mi resa Juan diesinku sinku. E ta bisa, Ami ta e mata di wendruif, boso ta e ramanan. Esun ku keda den mi i ami den dje, esaki ta duna hopi fruta, pasobra separá di mi, boso no por hasi nada. Amèn i amèn. Den kontestá na orashon, Dios a revelá e kontenido di e soño i su interpretashon, i Daniel no a hesitá, wak, e palabra ei ta un toko straño pa mi, i Daniel no a basilá pa konta e rei ku ta e solushon pa e misterio ta bini for di e Dios di shelu, tambe promé ku e reportá e kontenido di e soño i su interpretashon. Daniel a menshoná e pensamentunan i e preokupashonnan no ekspresá di e rei ora esaki a keda sin drumi riba su kama. E informashonnan sirkunstansial aki mas leu ta enfatisá e kreabilitat di e mensahe pasobra tal informashon konosí solamente pa e rei mester a yega na Daniel atraves di un poder supernatural. Pero manera Daniel a prosedé na reportá e kontenido di e soño, el a riska na insinuá un otro krísis. Pasobra e soño no nesesario ta bon notisia pa Nabucodonosor. Nos ta bai resele den Daniel dos, 31 te ku 49. Loke e soño ta bisa ta e destino di Nabucodonosor su reino. Bo a ntende? Abo, o rei, tabata wak I mira, tabata tin un estatua grandi, e estatua ei ku tabata grandi i di splendor ekstraordinario tabata pará bo dilanti, i su aparensia tabata teribel. E kabes di e estatua ei tabata trahá di oro fini, su pechu i su brasanan di plata, su barika i su bèlnan di pia di bròns, su pia di heru I su pianan un parti di heru i un parti di klei. Bo a sigui wak te ora ku e piedra a wòrdu kòrtá no ku man, i esaki a dal e statua riba su pia di heru i klei, i a garna nan. E ora ei e heru i e klei i e bròns i e plata i e oro tur a wòrdu garná na e mesun momentu. I a bira manera bagas riba plenchi di bati meishi den zomer. I e bientu a hiba nan asina ku no por a haña ni un rastu di nan. Ma e piedra ku a dal e estatua a bira un seru grandi i a yena henter tera. Esaki tabata e soño. Awor nos lo duna su interpretashon dilanti di rei. Abo, o rei, ta e rei di reinan, na kende e Dios di shelu a duna reino, poder, forsa i gloria, i unda ku tin yu di hende ta biba, bestia di mondi i para di shelu, el a entregá nan den bo man i a hasi bo goberná riba nan tur. Abo ta e kabes di oro, i despues di bo lo lanta un otro reino, inferior na esun di bo, despues di un otro, un di tres reino di brons, kual lo goberná riba henter tera. E ora ei lo bo tin di e di kuater reino, ku ta mes fuerte ku heru, pasobra heru ta garna i machitá Tur kos i manera heru ta kibra tur kos na pida pida, asina e lo garna kibra tur esakinan na pida pida. I ku bo a mira e pianan i e dedenan di pia un parti di klei di alfarero i un parti di heru, esei ta nifiká ku esaki lo ta un reino dividí, ma e lo no tin e forsa di heru den dje. Komo ku bo a mira E heru mesklá ku klei. I meskos ku e dedenan di pia tabata pa un parti di heru i un parti di klei, asina un parti di e reino lo ta fuerte i un parti lo ta frágil. I ku bo a mira e heru mesklá ku klei, esei ta nifiká ku nan lo meskla ku otro den simia di hende, ma nan lo no pega na otro, meskos ku heru no ta meskla ku klei. I den e dianan di e reinan ei e Dios di shelu lo lanta un reino ku nunka lo no wòrdu destruí, i e reino ei lo no pasa pa ningun otro pueblo. E lo garna i pone un fin na tur e reinonan aki, ma e mes lo dura pa semper. Meskos ku bo a mira ku un piedra a wòrdu kòrtá for di e seru no ku man, i ku esaki a garna e heru, e bròns, e klei, e plata i e oro, e gran Dios a hasi konosí na rei kiko ta bai sosodé den futuro. Asina e soño ta bèrdat i su interpretashon ta konfiabel. E ora ei, rei Nabukodonosor a tira su kurpa abou ku su kara te na suelo i a adorá Daniel, i a duna òrdu pa presentá na dje un ofrenda i sensia di holó dushi. Rei a kontestá Daniel i a bisa, Seguramente bo Dios ta e Dios di e diosnan i e Señor di reinan i esun ku ta revelá misterio, ya ku bo por a revelá e misterio aki. E ora ei rei a halsa Daniel i a dun'é hopi regalo grandi, i el a hasié gobernante di henter provinsia di Babilonia i e hefe supremo di tur e sabionan di Babilonia. I riba petishon di Daniel, rei a nombra Sadrak, Mesak i Abednego riba e atministrashon di e provinsia di Babilonia, miéntras ku Daniel tabata na korte di rei. Rumannan, e kos aki ta grandi. Ora bo ta ku Dios, Dios ta ku su yunan. Ken por a imaginá nan un kos asina ki lo a pasa kendenan aki? Oke, laga nos sigui. E soño ta konsistí di un imágen mahestoso ku su kabes di oro fini, su pechu, su brasa di plata, su barika i su bèlnan di pia di bròns, su palu di pia di heru, su pianan un parti di heru i un parti di klei. Esei nos ta lesa e kaba den Daniel dos, 32 i 33. Eventualmente un piedra a dal e estatua riba su pianan. Esei den Daniel dos, 34, pero esei sí nos ta meresé. Importante. Bo a sigui wak te ora ku un piedra a wòrdu kòrtá, no ku man, i esaki a dal e estatua riba su pianan di heru i klei i a gana nan. I e struktura kompleto a wòrdu destruí i plamá manera bagas ku bientu a hiba. Daniel ta splika ku e diferente metalnan ta representá e reinonan susitivo ku lo remplasá otro dor di henter e kurso di historia. Pa Nabukodonosor e mensahe ta kla. Babilonia ku tur su poder i gloria lo pasa i wòrdu remplasá dor di un otro reino, kual lo wòrdu siguí dor di un otro te ora un reino di un naturalesa kompleto diferente remplasá nan tur. Tende? Un reino di naturalesa kompleto diferente remplasá nan tur. Dios su reino eterno, kua lo dura pa semper. Okay. Mira kon pasahero i temporada tur kosnan humano ta. Kiko e echo aki mester siña nos tokante e gran speransa ku nos tin den Hesus i solamente den Hesus? Laga nos bai wak resa Juan 6, 5, 4 i 2 Korintionan 4, 18. Esei e buki les ta manda nos hasi. Juan 6, 54 ta bisa, Esun ku kome mi karni i bebe mi sanger. bida eterno, i lo mi lant'é den e último dianan. Dos Korintionan kuater diesocho ta bisa, Miéntras ku nos ta wak e kosnan ku ta wòrdu mirá, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá, pasobra e kosnan ku ta wòrdu mirá ta temporal, ma e kosnan ku no ta wòrdu mirá ta eterno. Rumannan, e lès a yega na su fin di awe, pero mi a bisa bo aki den tin hopi, hopi kuminda spiritual. I esunnan ku no ta familiar ku e imágen, mi ta bisa nan, tuma pasenshi, keda di chun, pasobra e imágen tin ku wòrdu kibrá na pida pida pa nos komprondé Di ki tempu i kiko lo bai pasa? I e siguiente les ta bai bira e imagen parti dos, kos ta bai bira mas importante. Mi ta gradisí bo trobe ku bo a studia e les huntu ku mi. I ku Dios a habri nos mente pa nos komprondé lokual ku e ke pa nos komprondé. Laga nos hasi manera El a manda nos hasi, sali efo i partitié, partié na tur esnan ku ta den nesesidat. Pero si ta share bo por share, share. Hasi lokual ku Dios a pone na bo kurason. Te mañan ku Dios su poder.